Ang o jaga, jaga twlangna bagwi ha wakhaknaini gari rok phailaikha. Hwnkhe ang sajak langkha ta. Joto digi se chut tongo, hwnkhe kwnwi kwcharo khas kisa tongmani norok tamda aswk luk gwnang kha ba. Hwnwi ang aswk sao hwnkha, borok mwnwi sule bwswle banchi ba. 60 bosor se baji bwle. Hakhe logi tha thangna ba hwnwi ang sakha ta. Hwnkhe aswk sawi khe ang phaikhe, ang tei kunu sa sakliya ta. Hwnkhe diboni mai chawi khe ko mobile rok kwlai tongmani, hwnkhe bobo ongkhor phaikha nogo thana hwnwi. Hwnkhe bupha bo takhum naigena puskini hwnwi bupha bo sa ongkhor phailaikha. Hwnkhe nai mairung chok baisa saikhena mai chwlam bango hwnwi dogla achugwi mai chwlam sai tongma se je dik dik phaiwi latha se kongsa twi se omo borok yang biyang phaisa hin tong ta. Ano buan hwn tang saimaya bwle. Ang le kebo kunu mwkhang solmaima bo kwrwi, kun bo kwrwi hwnkha. Bono le ang sabo le buan hwnwi saiman ba ano. Je ri phaimani phuru sara phuru khe bokhorogo rikha, yakgo rikha, phikungo rikha. Sai se maliya himo yagrok joto logon baimani. O borok no si sini nwng? O borok mwkhang khe nukhe sino ang bui hai o bongkho je kun bui hai khe ba borok khe siniya. Mwkhang khe to nukhe sini kamo. Hwnkhe bumung bo maya hwnkha. Nongni je ari jaga le sabo tongmani? Iko chini mango ta, tei kebo kwrwi ko dara songrong ta, kaka songrongni, yong songrongni ta. Kubuni phatar hani tokha kosom rok, bwdwi nongni jagani ganda rogo borok tong? Kwrwi, chwng simi baraya, chini borokni simi. Hinkhe bunai le chini borok de bumani kwlai na buini? Bukung kolok rok buo. Bukung kolok rok no tamni hai khe buna nangkha nono? Abono ta ano tangwi le bo buna kwlai hino. Abono ta. Ang tamle bujak tongna hino borok bai. Ang bongno kunu hima bo kwrwi sama bo kwrwi ko jagani bepar tei saka paikha aswkno. Abo bai khe sara sai se maya chwng nok ganani bai se kutuk laio hin horo ang. Nok ganani je nini arini jagani borok bai? Aborok twlang nai tong khumbu barong jila no ta chini ha twlang nai. Hinkhe nwng tabuk le tamo nai tong? Tabuk khe ang nai ta chini ha chwngno ma rinai iko chwng ba sorkar o bo saka ta ADM no dengkhe samno sajak bole jotono sajak. ADM rok no? Jotono sajak. Nwng case digi rogo thangna de muchung? Thana to muchungwi ko takhuk bukhuk joto se ta phano se kok se chablai malai kho yang khala tini simi ko hawa khagwi tongkho aswk jaga soma. Hwnkhe abono tam khlai lainani hwnwi abo mai hwnkha. Kerengo ja raida tongmani oboni mote khlainani muchung tongo hai khe? Khaina khe muchungwi tongo. Khai khe swngliya, chwng hwnkhe borok chini ha kwmai thangano bwle. Chwng 2000 o ma khaka, asi danga bo chwng ma kha, chwng koi baje nok ma harikha, sai se maya, chwng tabo thik se wngya kho. Noni kamni bumung tamo? Noni kamni? Mote Uttor Kamal Nagar. Bo PS ni under kwlai? Iko Koilampur thana. Koilampur PS. Hambai.